Bayan wadhaif mursyid muallim. Ini penjelasan tentang tugas seorang mursyid yang mengajarkan ilmu. Di sini oleh Imam Ghazali menyebutkan tentang al-mursyid muallim. Bunoe ka lheueh peugah tugas-tugas penuntut ilmu. Nyoe tugas-tugas gurée. Tanyoe nyang merasa diri sebagai gurée, hai paling kureueng gurée aneuëk teuh, ha? Na tapeurunoe aneuëk di rumoh, na tapeurunoe, na balée-balée ubeut saboh lam jurông teuh, ha. Paling kureueng gurée-gurée aneuëk miet. Tanyoe sebagai gurée na tugas-tugas droe dalam tasawuf, lam agama. Ha, gurée mursyid nyang geumaksud inoe, na dua tanda gurée mursyid. Pertama, memiliki ilmu. Karena hanjeuet ureuëng jahé dengan penampilan gaya orang saleh menjadi guru mursyid. Uroe nyoe untuk jadi guru mursyid, le kon cara, kon mursyid ubé buet. Meunyoe guru mursyid ubé buet susah tadapatkan. Mursyid nyan na istilah lam bidang suluk na istilah mursyid. Mursyid lam bidang suluk, pemimpin, apa, saboh kelompok nyang ka geubi hak untuk ijazah, untuk melakukan, melaksanakan tawajuh, melaksanakan pelajaran-pelajaran dalam suluk. Kheun mursyid. Nyan meunyoe mursyid makna pemimpin, nyan hana peureulée syarat le kan. Nyang penting asai ka peucaya lé ureuëng mantong, ka geuteungoh tata cara suluk. Tapi mursyid nyang geuistilah lam kitab atau dalam tasawuf, nyoe minimal na dua boh kriteria. Pertama, memiliki ilmu. Pakon penting ilmu? Agar gobnyan bék terjebak dalam ketertipuan saat geulaksanakan aktivitas-aktivitas dalam bidang tasawuf atau bidang riyadhah. Karena ketika berbicara masalah sufi ataupun masalah tasawuf, tidak lepas daripada riyadhah. Riyadhah nyan latihan ataupun penggemblengan diri, tagembleng droe untuk geutanyoe mampu bersabar, untuk geutanyoe mampu merasa tawadhu, untuk geutanyoe mampu bersikap qanaah, untuk geutanyoe mampu bersikap zuhud, dan untuk supaya geutanyoe merasa tenang lam udeb. Nyan adalah riyadhah, melalui riyadhah. Maka kunci pertama untuk menjadi sidroe gurée mursyid, pertama harus na iéleumé lé. Karena iéleumé keuh nyang akan mampu membedakan bak gobnyan mana yang tertipu, mana yang bukan, mana bisikan syaitan, mana yang bukan. Sebab le that-that ureuëng nyang watée ka geugeuluti bidang nyan, ka geuluti bidang nyan, ka keunong bajée putéh, keunong rida, keunong surban, ka geumat boh musabah. Nyan meutanyoe hana iéleumé, datang tipuan. Menganggap diri sang-sang ka seolah-olah ka ureuëng saleh. Sang-sang meunyoe tanyoe ipeuhina lé gob, ka tameudoa gob beukeumah hai. Ha, hana katuri ureuëng-ureuëng saleh ka kapeuhina, nyoe alamat cilaka meusaboh gampông. Nyan meunyoe hana iéleumé kan mudah that trok tipuan-tipuan dem nan. Maka penting gurée mursyid nyoe beuna iéleumé. Nyang keudua, memiliki akhlak. Akhlak nyoe baru na melalui riyadhah. Melalui riyadhah berarti gobnyan geuberjuang lé dalam geulakukan riyadhah. Riyadhah meunyoe terjemahan lughat jih latihan. Peugét latihan lé untuk mampu bersabar. Sehingga geutanyoe untuk supaya mampu tawadhu dan mampu bersabar, sehingga geupeurunoe lam kitab, ngon soe ureuëng nyang geutanyoe paling merasa diri pantang untuk tapeureundah droe, bak ureuëng nyan lagée jak. Lagée geupeurunoe ureuëng untuk geupeugalak meuseudeukah. Ha? Meusti nyang paling beuoh meuseudeukah pat nyan, keunan lé tajak. Meusti geupeurunoe ureuëng supaya bék na deundam, nyang paling musoh ngon soe, keunan lé tajak, tajak meugét. Memang lagée nyan cara riyadhah. Riyadhah nyoe han akan berhasil meunyoe hana geupimpin lé sidroe gurée. Kadang-kadang lagée latihan, ureuëng na teuingat ureuëng latihan peugét otot, peue kheun gym. Peugét latihan di rumoh han beuntuk. Latihan di rumoh keunan geupeugét batée nyan, geubeuet-beuet teungoh han beuntuk badan nyan. Tapi mangkana instruktur na gurée, jak bak gym. Ha, nyoe uroe nyoe harôh na angkat bobot sekian. Harôh na jieb boh manok sekian, harôh na jieb susu sekian, baru berbentuk otot-otot. Jadi butuh kepada instruktur jih. Meunan cit dalam rangka geutanyoe menuju kepada Allah atau istilah lam kitab salik kan, suluk. Nyan harôh na instruktur cit, instruktur jih nyang keu mursyid meunan. Jadi mursyid nyan harôh dibekali dengan iéleumé agar geuturi toh nyang hak, toh nyang batil. Nyang keudua, droe harôh memiliki akhlak. Bék nyang pakat gob untuk theun makanan, bék pajoh makanan hawa nafsu, droe peue nyang na pajoh cara hawa nafsu, ngon cara. Nyan geupakat murid untuk bersabar, droe geuh hana sabar. Ha, hase, jadi gurée mursyid nyoe paling tidak dua harus geumiliki. Pertama ilmu, kedua akhlak. Akhlak nyan nyang hasil melalui riadah. Ha, ka kan?